Arkadaşlar, herkese merhaba. En çok sorduğun sorular bana geliyor ve şu an size cevap vermek istiyorum. Gagauziyaya, Moldova'ya nasıl geleceğiz? Yabancılık çeker miyiz? Hangi dilde konuşuyorlar? Gagauziya nerede? Arkadaşlar, Türkiye'de İstanbul'da uçak biletini alıyorsunuz. İstanbul, direkt Kişinöv uçak bileti var. Uçak biletini aldıktan sonra sadece ve sadece pasaport gerekiyor. Vize gerekmiyor. Direkt geliyorsunuz vizesiz buraya. 3 ay burada durabilirsiniz. Sorunsuz. Bu bir. Orada havalimanında araba kiralayabilirsiniz. Taksi var. Otel kiralamak isterseniz onu YouTube'da ya da internete bakabilirsiniz. Ondan sonra Gagauziyaya geldiğin zaman kimse yabancılık burada çekmez. Çünkü Gagauziyada herkes rahat rahat gagauz dilinde ve aynı zamanda Türkçesini konuşuyorlar. O yüzden kimse burada yabancılık çekmez. Türkleri burada seviyorlar, onu bilin. Ben de size Gagauziyadan selam söylemek istiyorum. Eğer size soruları daha varsa bu video altında bana yazın, ben size cevap veririm. Herkese teşekkür ederim ve buradan selam gönderiyorum.